ilm on soe. Ilmajaama teatel on 40% vihmatõenäosust. Lähme vaatame, kuidas avalikult meie esinemine välja tuleb uue kitarriga. Ikka mõne uiss. Päeva otsa rasket tööd tehtud ometigi. Tööd sa tegid? Parandasime haavu, tekitasime mõned juurde. Käisime millimallikatega meres ujumas näiteks. Ookeanis, Kristjan. Ookean ja vabandust. Meri on väga suur eksimine. Olime kohalikus siin hotellis basseini ääres, võtsime päikest. Päike võttis meid. Nii mõnus oli lebada selle päikesevõtu tooli peal, et jäime magama. Aga no see oli natuke aega ja siis oli juba jalad ja seljad kõik kõrbed. Et on natuke valus. Mõnus. Ja siis me sõime vahepeal. Nüüd on jälle uni peal natuke väike. Ja mingi mõne tunni pärast peaksime esinema. Poisid, kes eelmises osas kitarriotsingutel ei käinud, puhkasid üdini väsitavast puhkamisest. Varsti hakkame sööma ja see on jälle meil hea. Mina tegelen nende asjade tagastamisega, mida kindlustuse korva, nii et närvikulu ei maksa kindlustus kinni, et rahustan lähedasi maha. Et inimesed on väga mures, et mis meiega siin toimus pärast eilset väikest intsidenti, kus Taavi pangakaardiga nõnda juhtus. Ja loomulikult see kitarrijama, et selle saime õnneks klaaritud. Aga põhimõtteliselt olen siin oma zenni otsimas, et maha rahuneda ja rahulikult edasi minna oma asjadega. Et ei ole midagi, suur linn ega kavaldabki üle meiesuguseid korralikud väikelinna mehed. Aga ma arvan, et me saame sellega kenasti hakkama, 2 päeva veel küll me siis kavaldame ise selle linna üle. Kui kodused maha rahustatud, saab rahulikult esinema minna. Ega midagi, lubatud tegevused tuleb ära teha. Ise tahame ka teha, aga eks see alguses on ikka ebamugav. Väga ebamugav. Ja päevavalges oleks neid asju tõenäoliselt mõnusam teha, aga kuna me päevavalges klaarime alati oma eelmise päeva probleemid, siis leiame praegu selle aja, millal see ära teha. Et lähme teeme selle korraliku esinemise ära. Praegult veel ei ole seda suurt ärevust, aga ma arvan, et see on minu ajaloo kõige ärevam esinemine, sellepärast, et keegi pole meid kutsunud, keegi väga ei oota ka meid. Siis näha, kas tuleb mingi publikut või ei tule. Meie teeme selle esinemise nagu nii ära, aga arvatavasti ikkagi tuleb see päris populaarne mõne. Ja kui on üks tehtud, siis küll ma homme juba vasti jääb. Esinema. Olen natukene põlenud, valusam, aga see ei heiduta. Ja olen valmis, ootan teisi. Teised on, ütleme, et asend on seal näha selja taga selline. Keegi ei liiguta. Mingi punane poiss käib ringi. Autos võtsin kaasa mina. Mina siin vaatan loodust. Võtsin kaasa jah, aga ma ei võtnud välja.
ma panin kõik mõtted, et linnatuled juba, elu käib. käib. ma ei tea, ma annan need pastud. Päike on Eesti pool praegu. Eesti pool maakera hakkab tõusma vaikselt. Meil siin kadus just. Läheme põrsast kotis ostma. Vähemalt teised lähevad ostma. Me müüme. Pimedad. Mustad. Ilus vaade on küll. Ei, vaade on hea. Oho, kaameraga on päris valge see vaade isegi. Ära kakku nüüd siis lahti. Nüüd tuleb ka veel muusikapala kohe. Minu oma. Nagu te paar tundi tagasi teada saite, me saime muu kitarri. Ei, see ole minu oma. Teine kitarr veel ikkagi on veel kuskil Kui te võttis kaasa nüüd autost? Rootsis või? Kuda kadunud on siis? Rootsis on nagu ma just aru sain. On üks kitarr. Näe. Okei, ütleme, et ei ole. Kõik toed on peal ja valmis. 11. Ehk lähme teeme tantsima nüüd. Peaks, oota, on ikka. Võime muusika kokku saada ja Kus sinu enda? teeme väiksed tantsud. Vaatame, kuidas siis öine Miami meid vastu võtab. Üks juhe. Ehk läheb hästi. Et ei panda pohtusse kohe esimese tantsuga. Saab ikka tantsu lõpuni teha ilusti. Peatänaval, kus on esinemised, kus esinemiste eest tuleb maksta. Kui sa rahalist esinemist teed, aga me ei teinud rahalist esinemist. Ja lihtsalt tegime seal suure platsi peal, kus üks kohalik nagu näitas, et kus on nagu kõige rohkem inimesi ja käib. Ja inimesed väga elasid kaasa ja kuulasid seda, kui me enda tantsu tegime. Mõned inimesed tahtsid raha anda seda, aga küsisid, et kuhu raha panna, nagu et me ei võta raha selle eest, et me lihtsalt tantsime, et ei taha karistada saada seal. Et sellest nagu karistusest oli nagu väga palju räägitud, et võidakse vangi panna ja et proovisime kiirelt ära tantsida ja sealt ära liikuda edasi. Esinemise aeg oli ilm juba talutavam, sest päevaaeg on ikka mega palav. Aga õhtul, mis meil oli see mingi 11 aeg umbes, kui me seal esinesime, siis oli seal ütleme 20 soojakraadi. Et higi võttis ikka korralikult lahti, aga väga tappev ei olnud. Kuumas kliimas oli üpris raske esineda. Lihtsalt me oleme harjunud Eestis esinema ja seal lihtsalt selles kuumas esineda. Higi oli enam seda, kui me jõudsime tantsima hakata, oli lahti juba. Aeg esinemiseks Miamis. Kasvu pistän kingis dollariin. Uimal aeval olen tööl, sulten mõtlen päeva lööl ja su juustest riitud tihti kannan tööl. Kuid kui sadam needab mind ja jalge all on kindel mind, ootab mind võõres mind. Linnal tunda pole vaja, seal kus merimeestel maja, seal on laulunaeru kostab vaimani. Siin on tehed jälle tulla ja röövi vaine turval kiskus püsida, param algedi. Väike neil oota vaid, veel on vaid, kuhu sai lahtu hoiule mu arvu flotusel. Kui merelt tulen taas, hüüan rõõmsalt hallari ja su tasku pistan kingiks dollari. Igasi ei ole pahad, kui on taskus suured rahad ja dollarid, vaid jätan truuduseks. Kas mereäärses linnas, kus on laevad tähtab pinnast, tükis südamest on ma jätnud üksema. Kui
kui aasta ring saab ümber, pööran laeva otsa ümber ja ma koju sõidan taas. Kõiki nii ootab hoid, veel on maid, kuhu sai, Tartu aiule mu armus lappu see. Kuid kui tööd tuleb taas, hüüa rõõmu hollari ja su tasku pistan kingiks hollari. Aiule mu armut lõppu see, kuid kui tööd tuleb taas, hüüan rõõmsalt hollari. Üks, kaks, ja su tasku kestab kingiks hollari. Esinemise aeg ikkagi silmad käisid erinevate tänavate poole, kus, mis, kas keegi tuleb. Aga tegime esinemise ära, panime pillid kokku ja läksime. Emotsioonid pärast esinemist olid päris kuumad. Esinemine Miami's sai tehtud. Üsna palav, ilmselt kõigil. Midagi me maksnud, ehk siis tegime kiiresti ja tõmbasime kiiresti tuld. Aga loodame, et inimestele meeldis ja homme jälle. Midagi väge oli kõik kõrval vahepeal räägiti juba, et võiks lühemalt teha, et võib varsti politsei tulla, et aga tegime nii, kuidas jõudsime ja minu arust tuli ilusti välja kõik. Väga hea oli. Võib-olla muusikat oli natuke vähe kuulda, aga muidu oli okei. Lahked inimesed olid ümberringi, sõbralikud, üks tore meesterahvas aitas meil platsi suisa puhtaks või, et meil oleks ruumi olla kuskil. Aga nagu näha, siis palavus on siuke tappev, et veni märg. Jah, et seni oli vist Kuursaalis esinetud 7 tantsu kõige raskem, aga nüüd tegime 3 tantsu ja ma ütleks, et ma olen veel rohkem väsinud kui seal. See on siuke halb kliima füüsilise tegevuse jaoks. Aga ma ei tea, kas me saame nii positiivsed olla, et me homme jälle esineme, et võib-olla teeme viimasel päeval ühe esinemise veel, et publiku seast oli päris palju kuulda rahulolematust, et teised maksavad selle loa eest. Kuigi meie ei läinud sinna üldse raha teenima, keegi vist viskas mingi $1 või 2, aga meie ei läinud sinna raha teenima. Ja noh, see oleneks politseist, mis ta oleks teinud. Aga kindlasti võiks teha viimasel päeval, aga kui me homme ka teeme, siis võib-olla läheb nii tihedaks, et muututakse natuke aktiivsemaks selle meie rühma suhtes. Aga mis seda esinemist puudutab, siis nende võimaluste juures, mis meil praegult oli see vast parim, mida teha sai, sest kui publik ei kuule muusikat, aga elab ikkagi kaasa ja plaksutab, siis on umbes sama, mis tumma laulja peale lõpus aplodeerides tõstakse püsti, et ma arvan, et see oli parim tulemus, mida me üldse teha saime. Ma ütleks siis, et emotsioon oli hea, väga hea. Oli maru palav, aga me saime tehtud ja ma ütleks ka, et tuli päris hästi välja. Kas sa veel aasta tagasi oskasid arvata, et sa Miami Beachil võiksid Eesti ekstreemrahvatantsu tantsid? Väga küll ei osanud vist. See on siuke asi, mida ei oska väga ette oodata. Iga päev seda ei tule. Väga iga päev ei tule. Et isegi kui me ei jätnud publiku südamesse nii suurt jälge sellest rahvatantsust, siis meie südames on ääretult suur jälg, et Eesti rahvas on meid nii kaugele aidanud ja saatnud. Jah. Ütleks veel kord tänu kõigile, kes meid siia aitasid ja üritame teha veel esinemisi. Ja midagi anda ka Eestile riigile tagasi. Just. Tehtud. Anname iga kord võtme nende kätte, aga nad nii selle püssiga midagi teha ei oska. Aga me saame iga kord neid küsida ja nad saavad nüüd piletiga, siis nad õigustavad oma olemist. Lõpuks küsivad tippi ka.
Selle päeva hommikul sõid mehed ühises hommikusöögilauas kõike, mida pisuke eelarve süüa lubas. See, et me saame lõpuks mingi peale 12 tunni äkki, ei. Mõtle, sa hakka siit sööma. Saame süüa, oma tehtud, milline restorani valik, kõik värgid on olemas. Nii üht kui teist, kõik on head. On muidugi poissi meie seas, kellele mingisugused asjad ei meeldi, aga no, seda ikka valivaid inimesi tuleb seltskonnas olema ikkagi mehed, kes on terve elu gurmee toite söönud. Puhta gurmee peal ikkagi kasvanud, ma ei hakka siin ostutama toivole. Nuudlid on head, aga see on... Mu koe ka ei söö seda. Võt seda sama asja. Toivo koe elab ka gurmee toidu peal. Sama toit, mille peal toivo kasvab. Nuudlid. Et ei ole midagi, noh. Teenkord teeme arvestada. Arvutustes on... Kusjuures topsi peal on kirjutatud best beans forever. Aga muidu teeme kiired söögikorrad ja lähme. Vaatame siis, kas Miami näitab meile on õiget palet või jääb ikkagi siukseks palangaks, nagu ta siiani öelda. Palju ka. Üks päev ilma kaamerata. Tere, kallid perepäevalised! Et see aasta ei saa me kahjuks teile esineda, sest olude sunnil peame me kahjuks olema siin Miamis ja esinema Ameerika rahvale. Aga juba järgmisel aastal loodame, et saame teile esineda ja teha ühe ägeda esinemise. Et see üks päev, kui me ei võtnud üldse kaamerat kaasa, läksime randa. Ei pidanud olema seda ühte venda, kes pidi kaameraga kõigil järgis käima ja ise nii väga lõbutseda ei saanud, sest ta pidi kõiki kas eest või selja tagant filmima. Et aga telefoniga tegime pilt päris ohtrasti. Aga see päev oli lõbus. Ausalt öeldes mind see kaamera ei häirinud. Minul oli nagu, loomulikult, mida on toetatud, me võiks nagu näidata, mis me teeme seal ja see on äge. Ja võiks küll sellistele reisidele veel minna, kus nagu filmida ja pärast teha midagi selle filmiga, mitte lihtsalt jätta kuhugi arvutisse lihtsalt seisma see. Jaa, ei filmida selle mõttes on ikkagi tore pärast meenutada. Näiteks ka see, mida me täna teeme siin. Et nii kaua on tore, kui sa ise kaamerat kaasa ei pea vedama ja ise teispool kaamerat ei pea seisma. Nüüd said kõik reisihimulised, ekstreemrahvatantsijad ja moosekandid koos rannamõnusid nautida. Ma ammu mõtlesin, millal see kohal. Sa saad teada, kui palju sa soomast vett juua jaksa. And just around the corner by. Keegi blokkis ära. Siis see oli vast kõige suurem pettumus Miami rannas ja selles suures melus, mida me olime telekast näinud ja oodanud, et rahvas tantsib ja kõik. Tegelikult see oli nagu väga halb Pärnu rannailm. Rand oli, aga inimesi ei olnud. Et ikkagi suht vaikus. Nädalavahetselt isegi ei olnud rahvas seal. Ei olnud sellist nagu, mis ma arvasin, et tuleb mingi igal pool mingi peod, asjad, värgid. Ei olnud kuidagi see, ei vastanud väga ootustele. Ma ootasin rohkem, ütleme niimoodi. Aga jäi kuidagi nõrgavõitu minu arvates ja ma usun, et ka teised arvavad nii, et ei olnud päris nii nagu on ette kujutatud. Üks eredamaid osasid on võrkpall, mida me saime mängida kohalike vastu ja see oli selle päeva üks vahvamaid hetki, et ega sellest päevast väga midagi ju filmimata ka ei jäänud, et seal ei olnud, mis sa seda tühja randa ikka filmid. Väike teid oota vaid, meil on maid, kuhu sai antud hoiulepu arvu tohtusel. Kui meren tuleb taas süüa rõõmsad hollari ja sul tasku pistan kingist hollari. Uima laeval olen tööl, sulle mõtlen päeval ööl ja su juustest leitud lehting hakkan tööl. Kui sadam reedab mind ja jalge all on kindel mind, ootab mind võõres mind.
tunda pole vaja seal, kus meri. See olukord, kui me nägime politseid ja nägime, mis nad tegid, siis läks see hirm üle, kui me nägime, et 4 politseiautot ja kõik on sõõrikupaaris.